Xɔ. Yehowa ŋutɔ ƒe fiaɖuƒe nage ɖe wò agbe me. Mawu be yedɔ wò be míayra. Meyra wò le zã ya me. Mekɔ wò do ɖe dzi le Aƒetɔ la me. Yehowa nekpɔ akpɔ ye wòado ŋusẽ. Ge ɖe wò yayra ƒe nu sia nu yi ke nye tɔwò. Xɔe le ame vɔ̃ɖi si. Nu yiwo be yewodo gaglãsu ɖe dziwò, Yehowa neto asi wò anyi. Yehowa nekɔ mɔ me na wò. Ezã me nenyo nàte ŋu aɖi ɖe eme. Mebe tɔwòe nye amenuveve kple yayra. Gbɔgbɔ kɔkɔe ƒe dzo nedze gbɔwò. Ŋusẽ yi neƒo xlã do. Yesu ƒe ʋu kɔkɔea netɔ gakpɔ sesẽ aƒo xlã do. Kpɔ ɖa, lãmesẽ mebiana o le nuwo katã me. Lãmesẽ mebiana o le ɣeyiɣi ɖe sia ɖe. Agbe yeye nedze gɔme na wò. Ŋutifafa neƒo xlã do. Yayra neƒo xlã do. Gbɔgbɔ kɔkɔe ƒe amegbɔnɔ nanɔ kpli wò. Woyra wò le zã ya me. Dziƒo natsaka kpli wò eye nu nyuiwo nadze gbɔwò. Nɔvi, amenuveve eyae nye tɔ. Ebe ɖe dɔm be mayra wò. Ye dɔ amewo be woyra wò. Ye dɔ eƒe dɔlawo be woyra wò. Afã aŋe fu ɖe ŋutiwò. Dzoka mate ɖe wò agbadɔ.